Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, ngwipyaw ai hpe tam nna hkan sa nga u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni anhte 2025 ning ngu ai chyeju shaning ningnan hta, dai ni anhte hpa baw hpe tam na, anhte asak hkrun lam hta ra ai gaw hpa baw rai ta? Dai ni kalang marang anhte gaw anhte ra ai lam hte anhte tam taw ai lam hte shut taw chye ai. Anhte hta ra nga ai lam hpe n tam ai sha, anhte gaw n ra ai, anhte n tam ra ai hpe anhte tam taw chye ga ai. Yang gaw, dai ni ga baw gaw anhte tsun ai hte maren, ngwipyaw ai lam hpe tam nna hkan sa ga. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang gaw anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe ngwipyaw ai lam hpe jaw mayu. Kamsham ai kashu kasha ni yawng hpe Karai Kasang ngwipyaw ai lam hpe jaw. Ndai ngwipyaw ai lam ngu ai gaw, mu lu ai hta, n mu lu ai anhte a makam masham wenyi asak hkrun lam hta e ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu na matu re. Yang gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai, Petru a shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 11 hpe hti mayu ai. N hkru ai hpe koi kau nhtawm, kaja ai galaw nga mu, ngwipyaw ai hpe tam nna hkan sa nga mu. Yang gaw, ndai gaw ngwipyaw ai lam hpe lu la na matu gaw, anhte hta hpa baw ra ta? N hkru ai hpe koi kau ra ai. Ngwipyaw ai lam hpe lu la na matu, anhte hta hpa baw ra ta? Nambat langai, n hkru ai lam hpe koi kau ra ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n hkru ai lam ngu ai shaloi, kaga law law nga ai kaw na, kaga ni hpe n yu shiga, anhte dinghkrai asak hkrun lam hta, nang kaw, ngai kaw rawng ai n hkru ai lam hpe anhte koi kau ga. Yang gaw, anhte kaw rawng ai n hkru ai lam gaw hpa baw ta? Tinang myit ra ai lam hpe sha madung da ai lam gaw n hkru ai lam ni? Tinang a myit ra ai lam hpe sha madung da ai, ndai gaw n hkru ai lam ni? Dai majaw, gara hku n hkru ai ta? Karai Kasang a man hta n hkru ai. Karai Kasang gaw kamsham ai kashu kasha ni hpe e, tinang myit ra ai hku hkawm shangun ai n re. Karai Kasang myit ra ai hku na hkawm shangun mayu nga ai. Dai majaw, ngwipyaw ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam kaw she re. Dai majaw, ngwipyaw ai lam hpe tam nna ngu ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang nye na asak hkrun lam hta, Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa baw rai ta, ngu ai hpe tam na matu re. Yang gaw, ndai hku ngu shaloi, langai hte langai na ntsa hta, Karai Kasang jaw da ai, Karai Kasang matsun da ai, Karai Kasang tawn da ai, myit ra ai lam n bung ai. Yang gaw, langai hte langai na asak hkrun lam hta, Karai Kasang jaw da ai n bung ai. Yang gaw, hpa baw ni mai byin na, nkau mi hpe magam bungli galaw ai, hpaga ga ai lam hta Karai Kasang jai lang ai. Nkau mi hpe magam gun ai lam hta Karai Kasang jai lang ai. Nkau mi hpe e ap nawng daw jau ai shara hta Karai Kasang jai lang ai. Nkau mi hpe e shang lawm na shara hta jai lang ai. Ngu mi gaw, Karai Kasang gaw yawng mahkra hte hpe, kaning re shara kaw mi nga yang nga taw u ga, dai nga ai shara kaw nna, Karai Kasang a mai kaja ai ninghtoi sakse tai na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Nkau mi gaw alu bang jin ai, nkau mi alu n bang jin ai. Alu bang jin ai wa mung, ngai gaw alu grai lu bang ai ngu na gumrawng na lam n nga. Alu n bang jin ai wa mung, ngai gaw alu n lu bang ngu na myit kaji na lam n nga. Alu bang jin ai wa mung, Karai Kasang tinang hpe jaw da ai shara kaw nga nna, dai sak jaw ap nawng ai, daw jau ai, bang jaw bang ya ai magam bungli hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hku na anhte asak hkrun lam hpe shating sharai let Karai Kasang a magam lam hta ap nawng na matu. Yang gaw, ja gumhpraw alu n lu bang ai wa, tinang kaw hpa baw atsam nga? Tinang hpe Karai Kasang jaw da ai n-gun atsam hte, Karai Kasang a myit ra ai lam, Karai Kasang a magam bungli lam hta ngu mi gaw, hpung shingkang dan dawng na lam hta anhte asak hkrung na daw jau na shakut shaja. Dai majaw, Roma laika daw kaba 12 kaji 1, 2 kaw tsun da ai hte maren, anhte gaw hkrung ai hkungga anhte rai nga ai. Hkrung ai hkungga anhte. Dai majaw gaw, n hkru ai hpe koi kau ai ngu sha gaw, na a myit kraw kata kaw rawng nga ai, anhte a asak hkrun lam kaw rawng nga ai, Karai Kasang hte n htan shai ai, tinang myit ra ai hku hkrai galaw mayu ai, tinang myit ra ai hku asak hkrung ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai, ndai lam yawng mahkra gaw hpa baw ta ngu shaloi, n hkru ai lam re. Dai majaw dai n hkru ai lam hpe koi kau nhtawm, kaja ai galaw nga mu, kaja ai ngu ai shaloi, anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra nna galaw ai magam bungli yawng mahkra gaw kaja ai magam bungli, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara ngu nna, nang hpun sha mi chye chye, anam dum sha mi kashin shin, amai sha mi hta yang hta, alu kachyi kajaw sha mi bang yang bang, law law wa mi bang yang bang, ap nawng daw jau ai lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang a matu ngu nna nang kaw nga ai atsam hte hte, Karai Kasang hpe daw jau ai, tsawra ai myit hte shang lawm ai daw jau ai lam yawng mahkra, kaja ai magam bungli re. Dai rai majaw, n hkru ai lam hpe koi kau nna, kaja ai lam hpe galaw nga na matu, anhte na asak hkrun lam hta ra ai. Ndai gaw hpa baw na matu ta? Ndai lam gaw ngwipyaw ai lam hpe tam la ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte a kraw kata kaw na sharawng kawng ai myit hte, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara asak hkrung na galaw hkawm sa ai lam yawng mahkra gaw, anhte na asak hkrun lam hta e myit kraw lawang hta kabu myit dik shangun ai, asak hkrun lam hta lawt lu shangun ai, kabu shangun ai, myit sin myit sa ai, ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni mungga na tsun da sai, ngwipyaw ai lam hpe tam nna, dai lam hta hkan sa nga ga, dai lam hta hkan sa nga mu. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ra ai gaw ndai re. Anhte tam ra ai lam gaw ngwipyaw ai lam, ndai ngwipyaw ai lam gaw hpa baw ta? N hkru ai lam hpe koi kau nna, kaja ai ngu ai Karai Kasang a tengman ai mungga lam hta, anhte asak hkrun lam hpe gaw gap nna asak hkrung ai lam re. Anhte asak hkrun lam hte Karai Kasang a mungga hta gaw gap nna asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw dai ngwipyaw ai lam hta hkawm sa nga, dai ngwipyaw ai lam hta anhte asak hkrung ai lam rai nga ai. Dai majaw, ngwipyaw ai lam hpe tam nna hkan sa nga ga, ngu nna, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni hpe mungga hte n-gun jaw ai. Mungga hpe hkam la sai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na kabu gara ai, ngwipyaw ai, simsa ai, hkum tsup ai chyeju tutnawng hkam la lu u ga law.